Apha phambi kwam sinosisizipho o-disabled ohlala phaka-9. Usisizipho uzisele apha ngengxaki eserious ethi uyakhutshwa ngumaster or uyakhutshwa phofu ngukhansila kwindawo ahlala kuyo, and mind you le ndawo ahlala kuyo indawo ayirentayo utsho ke yena indawo ayirentayo epha ngaka-9 kwezaa zindlu za-RDPs opposite nasevukuhambe. Intoni? Ethembelihle ne ethembelihle umuntu ke abathina abantu balapha soyazi ethembelihle zezaa zindlu opposite nevukuhambe eza-RDP ziphaya ka-9. Uthi usisizipho ke kudala ezama ufumana ukhansila kamfumane, and until kwenzeke into last week axabane nomnye umhlali khona bathukane. But eyona nto yenza uba ke ngonathi siyixhumele uba ezinibona uba usisi uhamba nge-wheelchair and u-disabled and unomntana unefemeli, but kukho lento esiqonda uba iserious yoba uzokhutshwa kule ndawo or kuthiwa kumastanda makamgxothe kulaa ndawo, and imenza ke ngoku naye azive like kunyashwa amalungelo akhe cause u-disabled and akanandawo ohlala ebezizamele le ndawo yolaa nto yorenta khona. And now there is le nto kuthiwa or okudibana kwabahlali bathi bazoyomkhupha phaya bamgxothise kumastande ngenxa yebe xa benenye member of i-community, of which xa simamela kwelo cala i-little bit unfair kwelethi icala lezi-BCM TV. So hence sithe makakhe azoyicacisa ngokwakhe cause u-desperate unid protection from kubahlali baka-9 oba there is abantu abazoyomkhupha ngomso, and i-question yoba ke ngoku xa bemkhupha ngomso bathi makayohlala phi na. But ke masiyive uba iqalele phi na yonke le nto lena, istory siqalele phi, kwenzeke ntoni for uba ade axabane. And uthi ke ngoku there is word esuka from i-office kaceba or esuka kuceba ethi plus ne-ward committees uba makayokhutshwa phaya, lo mntu arenta kuye makamgxothe phaka-9. Sisizipho kwenzeke ntoni before kasicacisele iqalele phi le nto yenu? Le nto yam indim nosisiMandisa uMakaolo, umastandi wam nguMakaolo. Okay. uMakaolo uye wathi kum, Zizipho torho ndicela Zizipho uyondijongela owakwam ngaba ukhona na phakapha eyadini. Okay, ndithi okay xa ndibuya nempendulo pha kuMakaolo athi yena usisiMandisa futhi unxelile. Beniphi exesha athi uMakaolo bamjongela umyeni wakhe? uMakaolo yena upha kusisiMandisa. Oh, benihleli phasi? Bendingekho mna, bendisigqithela ngendlela. So uyakuyaleza uba uyandikhwaza. Okay. Yes. Ngoba usisiMandisa kumana athi usisiMandisa futheke. Ndibuza mna ngaye basekutheni ngoku sosithi futheke kum. Okay, vanqaba ke bani ushushu lo. Yes. Emva kokubana ndithi okay, ndithi Makaolo mani uyama usisiMandisa undenza ntoni? Abantu and kwakuba kudala ngasisi endihlukumeze ehamba naba no-sister wakhe. Endihlukumeza nakalapha eminyakeni ndisuka kuyo. So ayonto yangoku? Ayonto yangoku, kudala endihlukumeza. Emva kubana ndithi okay ufuna ngindenge cawe. Ndithethe na aye yena usisiMandisa pha kutshomi kuMakaolo. Ahlale phandle abe uMakaolo nayo kwakuhle phandle. Mna ke ndingusizipho mna ndithetha naye. SisiMandisa ndithandi le nto uyenzileyo. Ngezolo? Into yenzile izolo kum. Yes. USisiMandisa abathatha uSisiMandisa atasuka ngandiyada mna ndiphethwe ibhabhalasi. Ndithi ke mna into yoba nethi mna andiyondawo ke mna ke yobhodlela. Abo nditsho ke mna kanondawo yobhodlela utywala because ngale mini ngomgqibelo mna zangithini. Ngoku yena emva koba wathi asuka so ogqiba kwamna nethi bana wafuna yena ukundibetha. Ndanqendelwa ngumntu kaMakaolo ezothatha ikhona ezondibetha ngayo. Anqendelwa nanguloyiso uloso ufumana uloso wabe endinqanda yena uloso bana wondibeka phi phezu kwebhedi. Awuloso othule Zizipho ndabe nam lona ndinomsindo. Now seyisenzeka le nto phi apha eyadini ke? Apha eyadini apha kum ke kuwe ke ngoku eze apha uze kubani kutshomi wakhe. Utshomi wakhe umastandi. Okay. Yes.
emva kobana ndithi okay fine ndiqoba okay man umntana wam lo mncinci lona Yes. ndithi kuye mna ke even andikufuni kulo mntana kaSisimandisa because ingxantoni lo mntana lona xa edlala nomntana kaSisimandisa banento xa beyithethayo bathi lo unyoko lona nethi uyageza batsho emntaneni wam and abe esithi umntana wam nethi bana yena umntana wam yena bana utyiswa ngenkani ukutya efana nandanditshilo kumntana wam laa mntana wam ungaze utye emzini because okokuqala ndiqaphela igama elithi bana usisilambi ohanje kuthiwa yazibani nathi bana uyiqhelele phi le nto yabo and ke ngoku mna de and kwakuba engaqala phaa uSisimandisa uSisimandisa wathatha umntana wam ezidlalela endleleni ndabe mna nethi ndihleli mna egalini mna engekho yena uloyiso Imake sesizipho andifuna uba singene kakhulu kwindaba kaSisimandisa asizela ngayo leyo into sizelele indaba yogxothwa kakwa so naxabana noSisimandisa nathukana nobabini sathukana and kwake ngobana uSisimandisa wabe endithuka ngobudalwa bam ukuba nethi mna ndiyazithoilethela bendibaluzibiza ngala hlobo lakhe xa kuba nethi ndiyazithoilethela ndinto ezichamelayo ndife amazantsi ndakubetha mna uphakame kulo wheelchair esisilima ndini ndathi ke mna ke impendulo yam ke mna ndathi ingomso lakho awulazi ngoba ntoni bana umntana akho lona angazala umntana ofana nam ndide nditsho ke mna ndide ndithi mna azubane ukuthi bana nizikile na iipilisi nizikile na iipilisi ngokuyena yena uhamba esithi yena ndithe yena bana usikile na iipilisi ze-AIDS ndathi waxa ugqiba kubana mna andibana uzawundibamba ndathi nam kaloku ndathi ke mna nam kwam kaloku mna ndiza kubamba because kaloku ndithuke ngento endiyiyo wabe ke phofu endithuka ngantoni ngento yoba ndithi mna unyoko lona akakufuni ogqiba wakhupha umama wakho ku-cutting edge zange uncedakala uyinto nje ehamba ihlala uyazi uzophuma nakweli gala Imake sisiwam sibuyele back naxabana khona noSisimandisa then wayithatha uSisimandisa wayisaphi uSisimandisa ngoku ithathe uSisimandisa phi wayisa kukhansile yes umakaolo umagala athi kumakalo zizipho ndizoviswa i-VN nguSisimandisa uSisimandisa uthi uSisimandisa ukuxelile phaa kukhansile nakubantu abangabahlali bapha iThembelihle and ke ngokubana wathi ogqiba yena uyalicaphela yena uchuku emva koko mna ndathi ke mna ke ngenditheni ke emva kobana caba ke ngokubana uSisimandisa ke famana walaa nto yena waya uyila ndithi phaa kukhansila lowo bayixoxa yonke laa ndaba apha egruphini ku-WhatsApp group yasewadini yasapha ewadini kuthiwa yapha ewadini bayixoxele le nto kathiwa wonke umntu ebekhe wathukwa uzizipho ndleleni uyafuneka ebaleni wafika yena kubani izolo usisithabisa lona uyikomiti noSisimandisa bafika phaa kumakaolo bathi phayana kumakaolo uzizipho apha asimazi nomasi ulibhoda uzizipho ukrwada akanandlela yokuthetha nto zinjalo ngoba uzizipho lona makahambe apha asifuna umbona apha abagqithanga kum ababuzanga kum ukubana ingaba sizipho kwenzeke ntoni phakathi kwakho nguwe so kuthathwe icala likabani alamanyelwe lakho khanguziwa kumfelo nje kamanyelwa icala likaSisimandisa ngoku wathi umakaolo and kwakhe siziba uthi ke ngokubana ukuba mna nethi kuhlalisile apha ze ayazi yena umakaolo ubana nobanga angahlelwa yintoni soze ancedakale ngabo soze ancedwe ngabo ukuba ke mna ukuba nethi mna ndisephayana wazophinda wathi ogqiba kwakho ukuba ke uyahlala uzizipho apha uzipho lona makahlale apha eyadini angayindawo ndohlala ndibe into ngathi ndingunonjanana ndiyazi ngathi ngunonjanana ndingaphumi like ndingayi naseshop
because andithi ndinalala wheelchair automatic ndiye ndikwazi uziyela ndikwazi yabo. But yena uvele waxela wathi ogqiba wathi iwari yakhe inye ngumntana. Xa ndibuza kuye ke mna uthini wena, but mna the way mna ndibona ngakhona umaka Olo phakathi kwam phakathi kaSisimandisi, because yona akazazi noba ukuba akazazi nozazi yena ufuna ukwenza nto because uxakile. And kaloku noba yena uyoyika if ithethwe lo hlobo uyoyika and woyikela just uba mhlambi kumoshakala into zakhe understand apha ekuhlaleni. But okay, if uyibeke lihlobo uyibeke ngalo, I think yenziwe wrong. Bekusuppose uba even noba ke bayakwazi ngumuntu xa usele or mhlawumbi xa uhleli khona ngumuntu othukisela bimela bamamele amacala omabini, you understand, abakuva uba bekutheni bazame ufumana indlela yolungisa lento lena. But eyona nto thina yenzayo uba iyenze uba silandike sibe interested kwistory esiyoba uthi ungumuntu odisabled lolu hlobo kuthiwe kuzoza abahlali bayokukhupha endlini and uyagxothwa phaya and ehlobo ibeka ngalo even noba ugxothwa ke xa uthi wahlala ngaphakathi. I mean i-public indawo ye-public indawo ye-public now i-public, you understand. They cannot akekho umuntu onothi owner istrato including ukansila lowo. Istrato sesabantu ayisosomuntu oyi-one, ayisosika-president, ayisosika-kansila, ayisosombutho, sesabantu. So nawe ngumntu and I think it's a violation of ii-rights zakho ke ngweza umntu xa kuthiwa wena hlala eyadini ungaphumi uthini na. And but ke that's istory sesiva ngawe eso. Yes. We're gonna try uba sifumane ukansila simfowunele sive uba ithini elakhe icala le story, you understand, for uba kude kuthathwe i-decision elolo hlobo mawude kufuneka wena ugxothwe. Xa besithi makakukhuphe bathi mawuyephi ke ngosisi wam? Abathethi kaloku xa ndibuza kumaka lo ndiyibuza maka Olo bathi ke ngoku namabheke ngaphi ngoba nto kumna nethi na sendingumhlali walapha because akukufana nandihlala phana kwaukhansila ungene ndisephayana. Mingaphi iminyaka uhlala phakana? I think kanye 7 years kanye 8 years andiyazi. Kodwa ndandiranta kaphethe emelihle but nethi uba ndathathwa ngumaka Olo mandohlala khona apha eyadini, mandohlala khona apha eyadini ndibe yiqala. So ngoku mna ndadibana nalo mfana ahlala nalo ngokubona bathi bona ke mna andingamhlali wapha okokuqala. Nyhani ke ukuyobana ukhansila kudala ukhansila esitsho nakwezi office ndikudala ngqokoza kuze ndicela amancedo. Mane sithi ke mna kandingamhlali waphana, ndingumhlali waseXhosa. Yes, famana ikhaya lam liseXhosa but ke ndinelungelo lohlala naphi na. But yena ke ngoku yena mna the way mna ndibona khona mna ukhansila lona nethi bana undibulela ngantoni ufumane i-chance yokuba yokubana akwazi angandincedi because yena akandincedi komncedi koqala. And ke futhi bakudala ndilila kuye ndiqokoza ndisiya ibhetri lam ide laphela ibhetri lam ndiqokoza ndisiya phaa e-Orlando office ndisiya kuye ndithi ngicela ukhansila kuthi ukhansila ukhona atsho umntu ukhona ukhansila. Xa ndisithi ukhansila ukuthi ukhansila akekho ndade ndaya nakwakhe uhlala kapha e-ereyeni ndithi ukhansila yaya naphaa kwakhe but nalapho wathi ukhansila kum kuba mandiye ku-EFF yam. Ngolo xesha phaa kwi-EFF nathi bana ndandiyokhala ndisithi ukhansila wam ngandincedi. And sisi wam xa usiya phaa kuye sube uyokhalazela ntoni? Ndiyocela nto sisi wam, ndiyocela tatam indawo yohlala. Okokuqala ndiba ndicele isayiti. Yes. Ukuba ndibeke igama lam ndiyeke ukurenta. But ndabona okay kuyo ndacela nto ne-temporary house ngoba ntoni elaa gala ndihlala kulo alikho right for him because yonke into ndiyenzela phayana. Yonke into ndiyenzela phaa and igala lam nethi uba xa uqhuma imoya kukho imvula ezinemimoya ndibamba amazinyo because nethi liyavuza novuza. And kwakho ngubana kudala ndikhala ukhansila angathethi naye face to face ngohlobo. Khansila uyandibaleka qho nasendleleni uyandibaleka qho andiyazi uba ndamenza ntoni. Into yena qha yena andenzela yona undenzela intshaba apho khona ndinqongoza khona nakozintle ndiyakunika neenamba tata
kudala umntana lethiwa esemncinci umntana andiyodifuna indawo kuye manemisa yena ke mna kubana soze ndiyeni apho ndiye sisoze ndilungele nomeya uprincess Faku akho nto angayaziyo ngam Princess Faku akho nto angayaziyo ngam kudala ndilila ndangapha yabona akho mnandi tatam ukurenta ungumntu ohamba nge-wheelchair ngoba ntoni udibana nezinto ngezinto nee-challenges ezibuhlungu ngoba ntoni ubani nalo mastandi lona kanye ndibana andithi okanye kutheni but andifuni liba ndithetha kakhulu ngakuba nathi bana ndincedwa nguye jasoba ndifihla intloko nalapho ndiyaleqwa nandileqwa nto umamnotyela ndiyazi umamnotyela into yoba ndileqa ngantoni andawundileqa ngantoni kuda ndisibuza ngosibuza ubana why endenza le nto endenza yona ingathi mna nethi andingomntu ndiphila kwelinye ilizwe because imake siswam xolo mntasekhaya xolo ndiyayibona iyakutya kakhulu and le nto yakho yongahoywa nguceba and ubukhe wathi uyisuspekta ngenxeba wakhe wavela kwinto abahlali beprotesta khona emveni koko zangaphinda afuna ukuhoya ke ngoku wena ngenxeba wawuvele kwinto yabahlali abakhalazela uceba ilelo hlobo mos. Yes, ucala uthetha tata. Okay. Ukhansila wayekhwazwa yi-EFF yilaa moti ibomvu ibhalwe EFF. Ekhwazwa ngabahle kuthiwa wonke umhlali onengxaki nokhansila angahoyakali nokhansila andithi. Yes. Imoto yabe ingena phi ingena ethembekile hayi nashama ngifuna uphosisa ndaya ndahamba phaa kulaa moto ndathi kulaa moto ndicela laa moto izondithatha yazondithatha ngenyani following day ndawothetha phayana ndathi nochaza apha ndathi mna ingxaki yam engxaba ndithi uba ndinomntana omncinci ndifuna indawo yohlala yaba ngabantu nabo abathembisayo abazondinceda kanti nabo bayafana batshona nto endiboneni xa ndikhalaza ndisithi uthi ukhansila wathi xa ndikhalazayo ndisithi ukhansila andiva ukhansila tibana uyandigesela ngoku uthi ukhansila mna ndithi mna ndagesa zandigese tatam andiva ndandithetha inyani chaza lo hlobo andiphethe ngakhona ukhansila. So sisiwam okungafuni ukubona ke ngoku ucinga wena kuhamba nalaa nto uba wawuvele phaya uthetha ukhalaza ngayo. Yes, because ntoni mna zange mna ndabhidana naye. Yeah. Zange tu ndathetha naye face to face. Uyandibaleka naphi na angaxela naqala iqondo bana nethi utata mna ndingavuya nangoku utatam xa unodibanisa naye abe lapha achaze ingxaki yakhe ngakum. Ngoba ntoni mna andithi mna tatam lona andithi mna ndicela kuyo indawo because ntona ndiba umisa yena ke mna kubana mna ndaphuma evukuhambe ivukuhambe oqala tatam sisikolo ayondawo egcina abantu abakhubazekile abangenamakhaya eyiva le nto tata ukuba tatam ugqibe ugrade 12 okanye uye lakhohlulakani uyakwazi usiphumela ndenogxoka uthini uziphile ndenogxoka uzame i-learnership bendisenza ama-i-learnership uyabona tatam kudala siya naka-human settlement kozimasa nalapho kozimasa wazimasa bahlulakani. So uzama ukuthi idingona iyadibana ke ngosisi wami usuke ecofa emva bangaphaya uze esikolweni apha evukuhambe. Ndisapha wafunda evukuhambe wamgqiba ugrade 12 wakho. Asana ngigqibane ndiphela ugrade 9. Waphuma ndenza ugqoka i-learnership zakho yasenda then emveni koko uzama ke ngoku uziphilela outside isikolo esiya. And of which nalapho ne-right uba xa ubona uba icofa emva bayinazo ezinto ezi njengoba isikolo sasevukuhambe sasinaso wawuzele for ufunda apha inxaba ingekho indawo elahlobo ecofa imvaba waza apha. It's a special school. It's a special school. And now ke ngoxa uzama uziphilisa around close to le ndawo soyiqhelile ngoku bayakhalaza abahlali. Of which yilena sesilandika siqola masithathe esi story sakho siswami because sinento eziserious ezifuna ujonga ngaphakathi ezindisitsho so zama uba khe siphinde simamele ukhansila uba uthini yena. And if akakwazi uthetha then bazobona abantu soyikhupha ivideo elinelicala lakho likwani.
Inkosisi wami ngosithemba, and I-hope abantu baka-9 nabo bazolanda ikanti zokunikana abantu baka-9 bazokwazi ukukhusela phaya kulaa ndawo uhlala kuyo. Uthini ke sisi wami busithini? Bensitatam nethi bendicela, Okay. yabo, ndicela kakhulu ingase tatam le nto yabona le video iphume, noba iphume all over, noba iphume phi, anaxesha, I don't care, because ingxaki ndifuna ide ifikeleleke ebantwini abaphezulu, ingasifikeleleke napha kumeya, because umeya ukulosi nabani nomama uNonkilela Okay. kakhulu, because yena umeya yena ndandithethile naye, Yeah. but yena umeya yena waba ngumntu yena othembisayo, but yena umeya yena wathi kum umeya kum mandibane nomama uNonkilela. Mama uNonkilela loyo uhamba ethetha ngami, mane simama uNonkilela ndayijika yonke loo nto, akaze kwakhelwa namjika uPrincess Faku. Sisi wami, umuntu ofuna ukuconducta, mhlawumbe umuntu ofuna unceda, mhlawumbe umuntu ofuna uku-advisa, ufumaneka kweziphi number? Ndifumaneka 067 Okay. 0677 Okay. 277 367, again 0677 Yes. 277 367. Igama ndinguZizipho Ndeleni, ndihlala kwa-9 eThembelihle. Ethembelihle ufumaneka ithi address yapha? I-address yakhona ithi 1039 indlu yakhona. 1039. Ewe, ukwalo mzuzu ubana andazi noba okanye Ngomso okanye kwenzeka ntoni, because mna bendinqwenela ukuba nanoko nibe khona, ngoba ngantoni ingxantoni xa sendibizwa ebaleni abazondinika chance yokuba mandithethe, bazawundirhwangxula. Ngoko ndivele ndaxa ukuba mandithini nalapho uba ndize kuni kungenxa ndixakiwe. Abakakubiza ebaleni? Abakandibizi ebaleni, bathe kaloku ngomgqibelo bazondibiza. Andazi phofu uba ndilekho ndizobizwa okanye andizobizwa, but ndathi mna xa sendisiva impempe ndizoya, because nto kuthiwe kaloku ingam yonke le nto ngomgqibelo. Okay. Masithembe sisi wami, yaba ukhona abantu abazosebenzisa i-sober minds not imisindo for uba bakwazi ulamla le case yakho, and not wonke umhlala asethembelihle u-against wena. Bakhona abantu abanengqondo ezisober abazokwazi uyimamela kakuhle, bakhona abantu abazokwazi umlandike umkhusela umuntu onjengawe, bakhona abantu abazokwazi ukuthi umuntu onjengawe akadeserve uba asuka yolahlwa nje esitratweni engenandawo. Masithembe sisi wami, into zakho zohamba kakuhle and izofikelela lapho ufuna ifikelele khona le video. Enkosi kakhulu, ndiyabulela nami okwami, ndingavuya kakhulu. Enkosi. Mandibulise Tasvich. Igama lam ndinguNontyilelo Whittington. Ndingu-ward councillor ke walapha kwa-ward 30. Ndihlala apha eThembelihle. Ndifumana i-voice note ethethayo ekhalazayo ngomntana o-disable onguZizipho. Uthi uyagxothwa, bekubizwe i-meeting nee-ward committees, bekuhlelwe i-meeting nee-ward committees ezimgxothayo. Mandiphendule kulo mcimbi, akho meeting ibikhe yahlala nee-ward committees ezimgxothayo. Mna andikayifumani as a ward councillor. Into endiyaziyo yi-voice note ibikhutshwe ngumhlali egrupini yaseThembelihle ekhalaza ngokuba uZizipho uyabathuka kulaa ndawo bahlala kuyo, akho nto angababizi ngayo. Ndikufowadele ke nezo voice note ebeyikhuphe ke kuloo gruphu esithi uzawuripota ekomitini ngumhlali. So le ayithethayo athi bekuhleliwe i-meeting emkhuphayo, ndinguNontyilelwa ndiyazi. Okwesibini, nalo mcimbi wothi ndim-acyuza nge-EFF, hayi, andikho apho kuloo nto yobe ndi-acyuza. Yagqitha kudala loo nto, wahamba wawuthetha ngam ndimzamela into wayeyicelile ku-executive mayor. Yathi ke kuba izinto zithatha ixesha, wahamba wothi ndamxokisa. So ndagqitha kudala ke kuloo nto, andizube ndithetha loo nto yaloo nto, uba wahamba wothetha phaa wathi
akho nto ndandiyenzile, ndabe ndandibhizi ngayo naleyo bendikuxelela. Nalo mcimbi athi xa ekhalaza andibikho available, zange ndidibane naye mna ekhalaza kum. But eyona nto ndiyaziyo yile yoba kuthiwe kuzawubizwa imithingi ngumhlali lowo. Mna ke andibikho ke kwii-meetings ezingenwayo ngoba andiyazi uba bekuxatyanelwa ntoni kulaa ngingqi. Andikho apho. Abantu ababakhona kwezaa meetings zii-area committee. Iphelele kanjalo ke, Daswitch.